Ostatnio słyszałam taki widz. Żeby być Krakusem, to trzeba się urodzić w Krakowie i studiować na UJ-cie. A żeby być warszawiakiem, to wystarczy wyleźć na dworcu centralnym. I w związku właśnie z tym zrobiłam takie faux pas, bo mu wyrejestrowano telewizja, a seriali to nigdy nie oglądała. I przez to się daleko mnie, sam na osiedlu, powstało takie coś, ja nawet nie wiem co to jest, co się nazywało słoiki. Ja myślała, że tam przebywają krauzy. Akurat był okres zapraw, no i wlazłam tam i godą 10 jednolitrowych, 10 półlitrowych, a kobieta się na mnie dziwo i mówi, proszę panią, ale to jest z tego serialu słoiki. I ja z taką zgaszoną wylazłam stamtąd i dopiero 2 dni temu, że się dowiedziała, że słoiki się padło na tych warszawiaków, co to wysiedli na dworcu centralnym, bo one wożą w krauzach jedzenie, nie tam skądś są, a robią we Warszawie. Ale ja nie o tym chciałam, ja zawsze upadam coś innego, a potem upadam, że nie o tym. Jakbym miała dać tytuł tego filmu, Krakusy w moim życiu. Studiowałam w Krakowie, także można padać, że jest w połowie Krakusem. I pierwszy taki Krakus, chociaż nie Krakus, nie, ale taki Czech, że się zetknęła, taki wielki człowiek, to był Karol Wojtyła. My mieszkali na miasteczku studenckim, czyli takim osiedlu, kaj mieszkało 10 000 studentów i mieliśmy własne duszpasterstwo akademickie, w którym raz na tydzień, we niedziela, Karol Wojtyła miał swoje kazania. Ja już wtedy zauważyła, to tak wiecie, teraz to ktoś powie, fajnie go dać, no bo wiesz, że on był papieżem. Nie. To było tak, że ja była młoda, ja tam tych księży lekceważyła, to człowiek młody podeptał wszystko po drodze. Ale ludzie przychodzili na te kazania, nie no to były studenty, przychodzili też z miasta i on mnie zaimponował dopiero wtedy, ale Gotka miał riti świetną, zaimponował mi dopiero wtedy, kiedy tuż przed samą Wilią, my byli jeszcze na takim pożegnalnym spotkaniu opłatkowym, było tam tych studentów może 700, bo reszta już się do domu rozjechała i przedstawcie się, że on miał do każdego z nas opłatek w kopercie i życzenia z jego podpisem, a życzenia były dla naszych familiów. I on szał między tym tłum, koło niego szał ministrant ze koszykiem, kaj były te kopertki i te opłatki i każdemu z nas tych opłatek osobiście wręczył i każdemu uścisnął rękę. Myślę się, że przy tej liczbie ludzi to byłoby zrozumiałe, jakby tych księży poszło, dajmy na to 10, szafliby to krócej, nie? I każdy by to zrozumiał. A mu się chciało iść do nas wszystkich. I to był pierwszy. Mimo, że nie Krakus, bo wiadomo, kaj się urodził. Drugi Krakus, albo właściwie 2 Krakusy, znocie ta piosenka, nie przenoście nam stolicy do Krakowa. Sikorowski Andrzej. Ja go nie poznałam osobiście, ale moja młodość, moje dyskotekowe życie, chociaż to trudno powiedzieć, dyskoteka. Dyskoteka to jest dysk, płyta i ktoś tam to puszcza, nie? Za moich czasów były kapele. Rzadko kiedy kto miał taką płytotekę, co by puścić na ileś godzin. Przeważnie były kapele, śpiewali ludziska i ta kapela pod budą, ona miała swoje miejsce pod budą. Było to takie miejsce ciasne, buda i tam Sikorowski ze swoimi ludziskami śpiewał. Ja go tam pierwszy raz słyszała, było tam riti, ciasno, także ja pamiętam, że klimy tam żony nie było, także pod koniec to chopowi, cyrkowi wtedy jeszcze
spływał pot z czoła, pięknie śpiewali. Także my ich tam w moim chopym pierwszy, potem więcej razy słyszeli. I po tym jeszcze był jeden krakus, ale nie ostatni. Nie wiem jak się nazywał, ale tak po skosie od budy przez plac był kościół. Usiłowałam za pomocą moich przyjaciół ze Krakowa znaleźć wezwanie tego kościoła. No nie poradzimy. Musiałabym tam pojechać i pooglądać. Ale tam było coś takiego. Ja wiem, że dzisiaj cokolwiek robimy, to w zasadzie dużo nam wolno. W internecie jest pełno hejtów na rząd i nikt nikogo za to nie ściga. Każdy śpiewa co chce. No takie te bardziej brzydkie słowa są wyautowane. A w tamtych czasach jakiekolwiek takie przeciwko socjalizmowi gotki, teksty, śpiewy były zakazane, a Kraków był zawsze reakcyjny. I my tam chodzili z moim chłopem czasami na msze wieczorne, czyli nie zawsze do duszpasterstwa akademickiego, ale właśnie tam do tego kościoła, niedaleko tej grupy pod budą, no bo potem już ta buda otwierali i szliśmy tańcować. I tam był przedstawiciel taki organista, kiedy jak już ksiądz poszł i już ludziska teoretycznie mieli wychodzić, to on siadł do organów i on śpiewał ta piosenka o Kudżawy, modlitwa. Dopóki nam ziemia kręci się, dopóki jest tak czy siak. Znajdziecie sobie to w internecie, ja myślę, że moje pokolenie to zna. Wszyscy tam słuchali tego, ale najlepsze było coś większego. Padło się o krakusach, że one są skąpe. Jest nawet takie powiedzenie, najlepiej czują tusie, centusie i docentusie. To jest nieprawda. Tam krakusy mają dać pieniądze, to dawają. I do tego chopa, co to tak pięknie śpiewał, bardzo często podchodziły rozmaite ludzie w rozmaitym wieku, głównie starsze kobiety, które mu tam wtykały papieżane pieniądze. To tak już mu padała. 20 zł to była czekolada albo kostka masła 17,50. I ja zaraz opowiem o jeszcze jednym krakusie ostatnim, ale tu a propos tej piosenki o Kudżawy wspomniało mi się takie zdarzenie. Jak wiecie, byłam pilotem wycieczek zagranicznych i kiedyś jak pojechała na taki pobyt do miejscowości Szarmicelzy w byłym NRD, był taki ośrodek, joby padała braterstwa komunistyczno-socjalistycznego. W każdym razie był to taki międzynarodowy ośrodek spotkań i przyjaźni młodzieży. No, ta moja młodzież to była młodzież stricte robotniczo z Huty Katowice, ale jednego dnia, a właściwie jednego wieczora, one mnie zawołały i padają, pani pilot, sam przyjechali lotniki ze Rusów, pani ma gitara, tam są stewardesy, lotniki, pośpiewamy tam z nimi, bier pani ta gitara, se z nimi pourzędujemy. No i my tam poszli, nie, te moje to tam pieli ostro, a jak się myślicie, że Rusy pieli, to te akurat nie. No i ja miała moje własne wizytówki z mojego biura, które mi moje biuro wydrukowało, moje służbowe wizytówki, Stefania Dyduk-Gajt, nie, adres biura. I zaśpiewała im właśnie o Kudżawy. Między innymi modlitwa, pierwsza miłość, no to co tam poradziła, ta moja grupa też to poradziła, my to śpiewali, zrobiło się romantycznie i oni zawsze mieli ze sobą takiego rukowodziciela, takiego wiecie, my to nazywali chłopa z akentaszą, co był zawsze ubrany w gangol i miał akentasza, on ich pilnował i on mu stał na tyż. Ja im rozdała te wizytówki, nieco by wiedzieli skąd my są, ewentualnie u nas się
zamówili wycieczka, bo to już były lata 90., a więc odwilż. I one poszli spać. A te moje balangowali do 3 nad ranem. Potem o 5 mnie obudzili, powiedzieli: pani pilot, one już odjeżdżają, idziemy ich żegnać, pani idzie z nami. No ja taką półprzytomno tam wylazła i czekał na mnie ten chłop z akentaszą. Wziął im wszystkim te wizytówki, dał mi nazot i mi padło tak, że on nie potrzebuje mojej propagandy, a tych śpiewek okudżawy to też nie miała śpiewać, bo to też jest propaganda. I wiecie, ja do dzisiaj nie wiem, o co mu szło, bo to go znali na całym świecie, ja też słyszała wersje angielskie, no ale widocznie takie mieli przykazania. Także to akurat mi się ta modlitwa tak zawsze kojarzy z tą sceną, że hop, pierwszy raz miał w ręce wizytówki i mi je oddał, nie? Lata 90. A ostatni Krakus jest wam świetnie znany. Tak samo, mianowicie jest to pan Jerzy Sztur. I ja go poznała, nie, jakby się go zapytali, znacie taką pani Stenia Dyduch, to on powie: absolutnie nie znam. Ja się z niej zepchnęła roz. A my z moim chłopem pracowali jako kelnery z Sylwestra. W czasach studenckich, nie wiem jak jest teraz, bardzo łatwo można sobie było chwycić jakąś robotę, murarze, głównie murarze, bez to umia murować, sprzątanie po murarzach, a my chycili taką bardzo fajną robotę Sylwestra, kelnerowanie. Chcieliśmy się kupić szczewiki zimowe i powiem wam, że za te kelnerowanie my się kupili 2 pary dobrych szczewików, męskich i damskich, kozaczków. Co ma do tego Sztur? Rzecz się odbywała, impreza się odbywała w takim klubie studenckim, już nie pamiętam jakim, i mnie się trafiła obsługa 60 osób. Kaj był jeden stolik ludzi spod Baranów, czyli spod tego najlepszego klubu krakowskiego, nie, jeszcze są jaszczury. I tam właśnie przy tym stoliku siedział Jerzy Sztur. Ja się bardzo cieszyła. Jeszcze wyobraźcie sobie, pod koniec już dnia, a właściwie nocy, rano, na moim fartuszku pozbierała autografy od nich wszystkich, długopisy. Ale czemu ja go tak dobrze zapamiętałam? Jeden ze stolików mi uciekł. 8 osób, nie zapłacili mi. No wiecie, dla mnie to była strata, bo ją to musiała wyrównać, nie? I że normalnie się rozpłakałam. I przyszedł mnie Sztur i się mnie pytał, po jakiemu płacza, nie? Ugodu mnie, że mi 8 osób uciekło, nie? Że tu kupili to, a mi i nie zapłacili, stracili się. A on się mnie pytał, wiele tego było. I ugodu, no nie wiem. I tak, że wciekła taką kwotą, richtig do dziś nie pamiętam. To było tam ileś porcji bigosu, ileś porcji wódki, ileś porcji czegoś. I wiecie, on mi dał te pieniądze.